Күндү Саха сирин олохтоохторо! Син биир буолбаат, сир үрдэ киэҥ, аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин, уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Платон Алексеевич Ойунскай Талааннаах государственнай деятель, саха сомоҕо дьоҕурдаах киһитэ, уруйааччы, саха саҥа уус-уран литературатын төрүттээччи, поэт, тылбаасчыт, уһулуччулаах лингвист-учуонай Платон Алексеевич Слепцов-Ойунскай аата мэлдьи үтүөнү кытта ахтылыннын. Саха сирин үрдүнэн күн тахсарын тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ иһиллэ, дуорайа туруоҕа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев. Эһиил 2022 сылга Саха Өрөспүүбүлүкэтин дьоһуннаах бырааһынньыга уруйданан-айхалланан бэлиэтэниэҕэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Олоҥхо научнай-чинчийэр институтун директора, историческай наука доктора, профессор, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Алексей Елисеевич Кулаковскай уонна Платон Алексеевич Ойунскай ааттарынан судаарыстыбаннай бириэмийэлэр лауреата Василий Николаевич Иванов, Суруйааччы, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын Платон Алексеевич Ойунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах уонна саха народнай суруйааччыта, Саха Республикатын Платон Алексеевич Ойунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Семен Андреевич Попов, Сэмэн Тумат. Республика историятыгар улахан кэлэр сылга событие буолаары турар. Ол событие бу автономнай республика уһуллубута 119 кытта эбээстээх улахан историческай событие курдук көрөбүн кинини. Бу событие туох да өр сыллар усталара бэлэмнэнэн турар. Мин ити туһунан особенно этээри Тоҕо диэтэххэ итини оччо туохтаабаттар, сыаналаабаттар. Сиинэ буоллаҕына ити идея, идея автономия идеята кэлэн турар бу инники олорбут көлүөнэлэр өйдөрө, санаалара үлэлээн кинилэр норуоттарыгар туһалаан кэлбит бириэмэлэр туохтара буолар фактора. Ону биһиги ончо хороҕор умнан кэбиһэбит. Холобура, уон ахса үһүйэҕэ диэххэ наада. Мин ити бу этиини ылбаппын, онно подробнай туохтар бааллар. 16 үйэҕэ Сопрун Саранов диэн киһи баар этэ, Катерина сылдьыбыта. Ол эмиэ сахалар өйдөрүн-санааларын биллэрэн турар киниэхэ хайдах олоруохтаахтарын эһин туһунан. Онтон аам решающай тылы этэн турар биһи биир улуу киһибит Россия даҕаны диэнэн ааттаныахтаах киһи Алексей Аржаков диэн Сэһэн Аржаков баар этэ, Уһалдан киһитэ. Ол киһи олох туруорсан бу Саха сирэ Россия састаабыгар хайдах хайдыахтааҕын туһунан боппуруоһу маҥнайгынан көтөҕөн турар. Хайдах хайдыахтааҕын туһунан. Онно ол саамай үчүгэй идиэйэтэ диэн буолар, кини бу Саха сирэ биһиги дойдубут бу Россия сайдыытыгар туох туһаны аҕалыахтааҕын, туох ханнык линияларынан сайдан барыахтааҕын, холобура, үөрэхтээһин туһунан туох сүрдээх үчүгэй этэн турар. Бу сахалар үөрэниэхтээхтэр, вот ол үөрэнэллэрэ бу Россия туһалаах буолуохтаах, прежде всего Россия сайдарыгар, Россия күүһүрэригэр диэн туох да сүрдээх перспективнай өйү. киллэрэн турар саха обществотыгар. Онтон кэнники оннук буолта. Кини санаата туолан диэххэ сөп. Холобура, 19 үйэҕэ Мигалкин, Иван Мигалкин салаах Степная Дума диэн үлэлээбитэ. Ол Дума эмиэ туох да сүрдээх улахан үлэни ыытан турар бу сахалар сайдалларын бэйэлэрэ бэйэлэрин бэйэлэрин салайынан олоруохтаахтар. Бу главный туох мысльлара ол этэ. Хайдан бэйэлэрин олохторун бэйэлэрэ оҥостуохтаахтарын туһунан оннук идеяны олоххо киллэрэн уонча сыл үлэлээн туохтаабытын эмиэ сорох дьон да сөбүлээбэккэлэр кинини оннук туохтан тураллар, уһултаран тураллар диэххэ наада. Ол да буоллар туга санаата хаалбатаҕа. Холобура, Николаев диэн эмиэ биир аатырбыт киһи тойон Ботуруска улуус тойоно эмиэ ити боппуруоһука тахсан туох да сүрдээҕин үлэлээн турар, хорук-хоруйан турар ыраахтааҕы миниистиригэр вот ону Эмиэ бу салаҕа сахалар бэйэлэрэ салайынан, бэйэлэри бэйэлэрин көрүүнэн олоруохтаахтар, олохторун бэйэлэрэ оҥорсуохтаахтар диэн идиэйэни этэн эмиэ туох да сүрдээҕин саха дьоннорун интеллигенциятын өйүн-санаатын күүркэтэн турар диэххэ наада. Ол кэнниттэн биллэрин курдук бары били сахалар бары билэллэр, наконец-то ким Василий Васильевич Никифоров диэн деятеллээх общественнай, политическай, культурнай деятель. Бу кини салалтатынан Союз Якутов диэн тэрилтэ тэриллэн үлэлээн испитэ. Вот уонна бэйэтэ буоллаҕына идиэйэтэ бу сахалар бэйэлэрэ бэйэлэрин чаһынан олорор уорганнаах буолуохтаахтар, бэйэлэрэ бэйэлэрин көрүнүөхтээхтэр, бэйэлэрин олохторун бэйэлэрэ оҥостуохтаахтар диэн туох да өһүрдээх перспективнай, туох да өһүрдээх үчүгэй өйү-санааны сахаларга тарҕаппыта. Онтун тарҕатан оннук туохтаан 1998 сыллаахха земство диэн тэрилтэни киллэртэрбитэ. Саха сиригэр бу земство диэн тэрилтэ Россия биллэрин курдук Россия местнай самоуправлениетын уоргана этэ. Местнай туох. Ону бу Россияҕа тарҕаммытын туһалааҕын көрөн-истэн Россия деятеллэрин кытта бииргэ үлэлээн кини ити тугу идиэйэни олоххо киллэрбитэ. Итинник ити идиэйэ хайдан 1925 сыллар хаалыыларыгар үлэ-хамнас барар былаас уларыйыытыгар ити идиэйэни туһанарга диэн быһаарыммыттара. Инньэ гынан автономнай республиканы тэрийиэххэ диэн өй-санаа киирэн, бу политическай деятеллэрбит, в том числе ким Ойуунскай, Аммосов, Барахов, Аржаков уонна да атыттар бары биир сомоҕонон турунаннар саханы Саха сирин сиригэр республиканы туохтаахха олохтуохха бэйэбит государстволаах буолуохтаахпыт, бэйэбит тэринэн олоруохтаахпыт уонна араас былаас органнарын манна олохтуохтаахпыт эҥин диэн оннук идиэйэнэн олоҕуран үлэлээн барбыттар. Инньэ коллективнай өй-санаа мунньуллан 1922 сыллаахха центрга тиийэр бу идея ол тиийэн центрга центральнай былаастарга поддержка ылар, өйүүллэр. Инньэ гынан 1922 сыллаахха бу бу сустар үбэттис күнүгэр да Калинин. Или баттааһыннаах уураах таххар, ол тахсан дьэ Саха сиригэр республика олохтонор. 1920 сыл Платон Алексеевич Ойуунскайга ураты сыл буолбута. Ити сыл Максим Кирович Омуһап Саха сирин ревкомун председателинэн ананар уонна Бу манна Саха сиригэр кэлэн иһэр Сибиири биир гына сыылкаҕа олорор доҕотторун босхолотон илдьэ кэлэр. Оччолорго Платон Алексеевич Томскайга Казанка дэриэбинэҕэ сыылкаҕа олорор уонна учууталлыыр уонна сүрдээх таһаарыылаахтык айар үлэтинэн үлэлиир. Онно уһуруллар син биир буолбаат диэн хоһооно, Кыһыл Ойуун олоҥхо тойугун харата уонна бассабыык пьесатын саҕалыыр. Бу манна кинилэр бэс ыйын саҥатыгар тиийэн кэлэллэр. Ол кэлбиттэрэ Иркутскайы урутаан бу манна бассабыыктар хайыла былааһы ылан олороллор эбит. 14 киһини туппуттар. Олор истэригэр Платон Алексеевич бэккэ үчүгэйдик билэр дьоннорун эсер Соловьеву, Юшманову, ону Сыроватскайы ытан көйүспүттэр эбит. Онтон сылтаан норуот улахан айдааны таһаарар, инньэ гынан Иркутскай уобалас бу Саха сирин бэйэтин оройуонун курдук оҥорон кэбиһэр. Ити сыл Платон Алексеевич оҕо эрдэҕиттэн таптыыр доҕорун Фекла Александровна Сокольникованы кэргэн ылар. Уонна күһүнүгэр Аммаҕа эмиэ оттон сэбиэттэри уһуулларар улахан айдаан таххыбытыгар ол ону төттөрү оннуларыгар олордо барбытыгар хубу манна Дьокуускайга адьакайдаах улахан айдаан тахсыбыт. Кини кэлбитэ хайыылам 177 саха интеллигенциятын бастыҥ дьоннорун барытын хаайан олороллор эбит. Инньэ гынаннар айдаараннар дьэ 62 киһини босхолотоллор. Ол түмүгэр аны Платон Алексеевиһы бэйэтин буруйдааннар бу киһи былааһынан баппата үрүҥнэргэ охтор эбит диэннэр туох баар боломуочуйатын барытын быһан, партиятын бюротуттан таһааран Омскайга дьүүллэтэ ыыталлар. Онно Омскайга тиийбитэ Емельян Ярославскай Севнас председателинэн ананан сабыс-саҥа кэлэн олорор эбит. Уонна бу Платон Алексеевич дьыалатын ылан бюроҕа көрдөрөр уонна буруйа суоҕунан оттон туох баарын барытын төннөрөннөр сабан кэбиһэллэр дьыалатын. Уонна өссө Сибнаска саха отделыгар председателинэн аныыллар. Ону таһынан РКПБ ону съеһигэр Москваҕа делегат курдук оҥороннор оҥороллор. Ити кэмҥэ бу манна эмиэ үрдэ улахан айдаан тахсар. Били Оруоһун саагабарыгар тутуллубут дьонноруттан хас да киһини ыталлар. Ол иһин бу дьоннорун быыһаараллар диэн Омскайга дьүүлгэ ыҥыраллар. Онно тиийэллэр дьэ Оруоһун, Роман Иванович, Никифоров, Ксенофонтов, Новгородов курдук саха интеллигенциятын бастыҥ бэрэстэбиитэллэрэ тиийэллэр. Тиийэллэрин кытары көрөн бараннар Арамаан Оруоһунтан уратыларын барыларын босхолууллар. Онтон Арамаан Оруоһун эмиэттэн хас да сырыыга көрөн бараннар кэнники эмиэ буруйа суоҕунан тугун барытын чөлүгэр түһэрэллэр. Уонна өссө кинилэри саха халаатыгар Платон Алексеевич үлэҕэ ылар бэйэтигэр, Никифоровы буоллаҕына үөрэх салаатыгар үлэҕэ ылаллар. Сотору соҕус кинилэр Исидор Бараахаптыын Москваҕа ону съезкэ айанныыллар. Ол тиийэннэр антах Владимир Ильич Ленин бу кыра баттаммыт, үктэммит норуоттарга көҥүлү биэриэххэ наада, автономияны биэриэххэ наада диэбитин истэннэр, дьэ төттөрү айаннаан иһэннэр поезка куруук дьэ ол ону ыраланан, хайдах курдук автономияны ылалларын ыраланан, былааннанан кэлэллэр. Ол кэлэннэр хубу манна Плищ уонна Агиев диэн Сибнаска үлэлии олорор дьоннору бэйэлэригэр тардаллар, анарааҥҥылара утарсыбаттар, автономия бэриллэрин сөбүлүүбүт диэн буолар. Онуоха этэллэр чэ бу Платон Алексеевич эн бэйэн дакылаатта оҥороор диэн бюроҕа көрүөхпүт диэн буолар. Онтон ити кэмҥэ Смирнов уонна Яковлева диэн кини секретээрэ Москваттан кэлэллэр. Ол кэлэн бараннар дьэ бюроҕа автономияларын боппуруоһун көрөллөр. Ону туран Платон Алексеевич бэйэтэ билинэринэн этэр мин үрдээх холус баҕайытык онно тыл эппит эбиппин диэн хобу манна Смирнов курдук дьоннор кыра норуоттарга көҥүл автономия барарын сөбүлээбэттэрин үрдүлэринэн дьэ бу этэн эрэбин дии-дии эппитим диэн бэйэтэ ахтар. Онуоха туран бу Смирнова этэр дьэ бу сахатын эрэ иһин мин киниэхэ тыл бэрдэрдим, тылын этэригэр көҥүллээтим, бобон кэбиһиэхтээх этим диэн ол гынан баран автономия билигин сахаларга бэриллэрэ эрдэ диэн этэр. Онуоха көрбүттэрэ телеграмма кэлэ сытар эбит, бу Саха сиригэр автономия бэриллэрин биһиги утарабыт диэн хобу мантан аны дьонноро бэйэлэрэ уобалас эбэтэр губерния буолуон сөп, билигин кадрдара игин аҕыйах игин диэннэрчэ автономия бэриллэрин утарыы буолар. Ол курдук куоластыыллар, куоластаан икки киһи кинилэр диэки буолар, икки киһи утарар, ол курдук аһаҕас Москваҕа барар ити дьыалалара. Онно тиийэн Максим Кирович хата Москваҕа баар эбит, инньэ гынан кини куолаһын биэрэн сотору соҕус телеграмма тигинээн кэлэр. Чэ автономия боппуруоһун проегын бэлэмнээн диэн. Инньэ гынаннар дьэ ол үрдүгэр түһэллэр. Манна отто конституция гин оҥоһуллар буолла, автономия проега оҥоһуллар, хүҥкэннээх үлэ оҥоһуллар. Оччолорго Платон Алексеевич 28 эрэ саастаах киһи. Ол автономия проега туох да адьахайдаах улахан. Ону аны границатын иһин быһаарыылара сүҥкэннээх суол. Олох билиҥҥи бу граница курдук буолбатах киэҥ-куоҥ Охотскай биэрэгиттэн манна тиийэ Паатамы иһин барытын Камчатканы, Чукотканы киллэриэхэйин диэннэр киллэрбиттэр ол проектарыгар. Онтон туран чэ ити курдук туруорсаннар аны сотору соҕус Саха сиригэр оһуобай именно бу тугу автономия проегын оҥорорго хамыыһыйа тэрийэллэр уонна Платон Алексеевиһы бэйэтин туох баар боломуочуйатын барытын төннөрөннөр онно председателинэн аныыллар. Инньэ гынан дьэ Саха сирин Конституцията оҥоһуллар Декларация прав и обязанностей трудящихся Якутской Социалистической Советской Республики диэн үҥкэннээх үлэ оҥоһуллар. Ол түмүгэр 1922 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр Саха сиригэр автономия олохтонор. Манна Совнарком диэн тэриллэр, ол онно председателинэн уонна ревком председателинэн Платон Алексеевич Ойунскай ананар. Советскай Автономнай Республиката тэриллибитэ 100 сылын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүн кирбиитигэр хонун туртахпыт аайы чугаһаан иһэбит. Онон сибээстээн республикабыт интеллигеннэрэ, суруйааччылара, историктара, философтара бары даҕаны эйгэ дьоно бары үлэлээн-хамнаан эрдэхтэрэ буолуо, кинигэлэри суруйан таһаартаран эрдэхтэрэ буолуо дии саныыбын. Бу общественнай процесстан биһиги суруйааччылар эмиэ туора турбатыбыт, бэйэбит кыахпытынан төһө кыалларынан үлэлэри суруйталаан кинигэлэрин таһаартаатыбыт. Ол курдук биһиги республика 100 сыллаах үбүлүөйүн олох эрдэттэн бэйэбит испитин былааннаабыппыт уонна оннук үллэстэн ол чэрчитинэн үлэлээн-хамнаан иһэбит диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук бу Полотен Ойуунускай туһунан биһиги Ойуунускайбыт диэн кинигэни суруйан таһаарбыппыт бу суруйааччылар бэйэбит суруйбут кинигэбит буолар. Ону таһынан Саха сирин историятыгар аан бастакынан Полотен Ойуунускай тэрийсибит 1934 сыллаахха конференциянан олохсуппут Саха сирин суруйааччытын союһа 95 сыла туолбутун эбээстээн биһиги суруйааччылар бэйэбит союзпут туһунан өйбүтүн санаабытын дьоҥҥо эрдэ тиэрдэр туһуттан бу Саха сирин суруйааччытын союһун 75 сыла диэн кинигэни суруйбуппут. Ону таһынан мин тус бэйэм эмиэ төһө кыалларынан, өйүм хоторунан боппуруостарга кытта сатыыбын. Палатин Ойуунускай ийэтинээн үөрэтиигэ билигин даҕаны хайысхалар элбэхтэр дии саныыбын. Биллибэтэх өрүттэр даҕаны көстө, биллэ тураллар. Онон сибээстээн мин Саха сирин Суруйааччытын сойууһун председателинэн үлэлээбит, Саха сирин Суруйааччытын сойууһун тэрийсибит, улуукан наах айымньыларынан саха норуотун духовнай эйгэтин байыппыт Палатин Ойуунускай туһунан. билэтээһиннэр билэтээһиннэр кинигэлэрин норуотун соргутун түстэспитэ диэн кинигэни суруйан таһааттардым. Бу манна мин аан бастакынан Платон Ильич Ойуунускай Москватааҕы олоҕун уонна кинигэтин кинигэлэрин таһааттара таһааттараары сылдьар кэмин туһунан Дмитрий Петрович Лазарев кырдьаҕас кэпсээнигэр олоҕураммын балайда сырдата атаатым дии саныыбын. Ол оттонон бу кинигэ улахан солун буолуо дии саныыбын. Ону таһынан ол кини биллэрин курдук 30 ордугуна аҕыс сыллаахха политическай репрессия түбэспитин кэннэ ол кинигэлэри, ол рукопистары хайдах дьаһайбыттарын туһунан бастакы бастакы уу айахтарыттан кэпсээбит дьоннор кэпсэллэрэ бу манна киирдэ. Онон бу кинигэни учуонай аймах болҕомтоох дии саныыбын. Ити кырдьыгытан тураммын Политическай Ойуунускай саха советскай литературатын историятын төрүттэспит киһи диэн санааны аан бастакынан бу кинигэ эттим. Ону таһынан Полотенец Ойуунускай нуучча гениальнай поэта Александр Сергеевич Пушкин Пушкин айымньыларын сахалыы тыл сахалыы тылга тылбаастыыр дьаһалы аан бастакын олохсуппут киһи буолар. Ол курдук кини Пушкин Пушкин үбүлүөйүгэр 1937 сыллаахха биир кинигэни манна Дьокуускайга, иккис кинигэни Москватааҕы издательствоҕа таһааттарбыта даҕаны элбэҕи этэр. Ол гынан баран Платон Ильич Ойуунускай бу кинигэтигэр өссө икки суол хайысханы киллэрбитэ. Биллиилээх поэттарбыт күннүк Уурастыыраттан саҕалаан бары даҕаны чаҕылҕаннар игиннэр, Эллэйдэр игин бары Пушкин лирикатын Иван Арбита кытта онно киирэр тылбаастаабыттара чаҕылҕан игин. Ол гынан баран Платон Саввинскай сүрдээх үчүгэйдик дьонун күүстэрин көтөхтөрүн аттаран турарбыта бу кэскиллээх үлэҕэ. Ол курдук Пушкин прозатын тылбаастыырга анаан-минээн санаатын уурбут киһитинэн буолар Максим Николай Максимович Заавласка Чыысхаан. Чыысхаан эдэр бэйэтиттэн кырдьар кырдьыар диэри Пушкин кэпсээннэрин Пушкин прозатын тылбаастаабыт киһинэн буолар. Онтон Платон Саввинскай иннигэр өссө биир улахан сорук турбута. Ол Евгений Онегины тылбаастааһын. Пушкин гениальнай айымньыта. Оччотооҕу кэмҥэ Пушкин Евгений тылбаастааһыҥҥа биһи литературабыт литератордарын күүстэрэ-көтөхтөрө өссө даҕаны үүнэр кэм этэ. Ону Платон өйдүүрэ, ол иһин буоллаҕына кини эдэр поэты, тылбаасчыты дьон дьаҕылыны кэтээн көрөрө. Дьон дьаҕылы арҕааҥҥа Европа поэттарын сүрдээх уустук хоһооннорун, сүрдээх үчүгэй тылбаастыылларын билиэтии көрөн кинини кытта арааһы кэпсэппит буолуо дии саныыбын. Ол кэпсэппитин түмүгэр кини дьон дьаҕылыны Евгений Онегины тылбаастааҥҥа бэлэмнээбитэ. Ол, ол, ол ону мин туохха тирэҕин этээн диэтэхпинэ, поэт Никита Артюхов 1998 сыллаахха Дьон дьаҕылы диэн кинигэни таһаар түмэн таһаарыытыгар уонна киирии тылыгар эдэркээн поэты, тылбаасчыты дьон дьаҕылыны Павел Савинскай олустук хайгыыра хайгыыр эт кулгаахпын хаста да истэн турарым диэнэ ити этэрбэр олук буолар. Онон Палатин Савинскай 1939 сыллаахха түрмэҕэ хаайыллаатан өлбүтүн кэнниттэн нөҥүө сылга 1944 сыллаахха Евгений бастакы главатын харатын Хотугу сулус альманах редакциятыгар дьон дьону киллэрбитэ даҕаны ити этэрбин кэрэһэлиирдэҕинибин. Уонна бу кинигэ ити итинтэн таһынан өссө биир боппуруоһу көрдүм, үөрэттим дии саныыбын. Ол Полтавец Ойуунускай саха национальнай кадрдарын көмүс политика өттүттэн көмүскээһиҥҥэ киллэрбит оруолун уонна кинилэри наука төрдүн ууралларыгар үлэлэтии хайысхатын тыырбытын туһунан. Онон Полтавец Ойуунускай саха сырдатар уопсастыбаларын угар көмөтүн уонна ол уопсастыбанан чиэрэс Саха кэскилэ сырдатар уопсастыба чиэрэс тыл литература института кадрдара буолуох дьоннору бэлэмнээбитин туһунан бу кинигэбэр сырдаттым. Ити курдук ити кэнниттэн мин өссө даҕаны Палатин Ойуунускайга үлэм итинэн эрэ бүппэтэҕэ. Бу көстөргө курдук Палатин Ойуунский «Я был сыном народа» диэн кинигэтин бу үс киһи түмэн таһаардыбыт. Калашников Александр Александрович. архивист, историк муспут материаллары олоҕуран, ону кинигэ киэбигэр мин киллэрдим. Үс сылтан ордук үлэлээтим онно. Уонна бу Анна Константиновна Васильевская диэн Таатта хаһыат редактора кини нуучча тылын туга үөрэхтээх киһи буолан олус үчүгэй редактор, редакциялаан бу кинигэни күн сирин көрдөрдүбүт. Уонна бу кинигэҕэ биһиги маннык этиитин киллэрдибит. Туох туох билэр, баҕар кэнэҕэс эрдэ турбут сэһэнэ, хойуу турбут хоһооно, төрүүр ыччат номоҕо буолуоҕун, оччоҕо көмүллүбүт көмүс буорбуттан аҕыс сыллаах оччо от үүнүөҕэ диэн Василий Ойуунускай кириэс-хомуруос тылын бу кинигэҕэ киллэрдибит. Бу кинигэни бу курдук үлэлээн таһаардыбыт. Биһиги интеллигеннэрбит үлэлэрэ-хамнастара өссө кинигэни тахаары турдахтара буолуо тиһэниибин. Онон биһиги саха интеллигеннэрэ, суруйааччылара, Саха дьон суруйааччытын союһун бары чилиэннэрэ Платон Ойуунускай кириэһин баччааҥҥа диэри өрө тутан кэлбит дьон сиэринэн биһиги республикабыт 100 сыла туоларыгар эмиэ биһиги үлэбитин үлэбитин-хамнаспытын таһааран интеллиген норуоппутугар туһаны биэрдэрбит диэн баҕа санааны аһылыйтаран үлэлии-хамныы Хайа баҕарар норуокка кини туох баар үтүөтүн, үчүгэйин, кэрэтин, өркөн өйүн, самныбат санаатын, чаҕылхай талаанын, сырдык ыратын, холобура суох хорсунун, модун волятын бэйэлэригэр иҥэриммит уһулуччулаах дьон баар буолаллар. Саха норуодунай суруйааччыта Софрон Петрович Данилов Өрөспүүбүлүкэбит статуһун өркөн өйдөрүнэн, халбаҥнаабат дуулаҕа санааларынан, төрөөбүт дойдулара сайдар кэскилин түстүүр кэскиллээх өй-санаа сөҕүрүйбэт уотугар умайан, дакаастаһан, туруулаһан олохтообут саха норуотун ньургун уолаттарын сырдык ааттара үйэ-саас тухары умнуллуо суоҕа. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах үбүлүөйүгэр истиҥник ахтыллыахтара. Кинилэр төрөөбүт ийэ дойдуларын саҥа таһымҥа, үүнүү-сайдыы эркээлээх аартыгар салайбыт дьоһуннаах ситиһиилэрэ үйэлэр тухары норуот киэн туттуута, араҥаччыта буола туруоҕа.